Evet, muhabbette devam ediyoruz muhabbet kuşlarıyla. Videoları part part çektim. Çok uzun sıkıcı olmasın. Yeşiller falan var. Maviler. Bak bunlar daha yaşı biraz daha büyük kuşlar. 89 puan almış. Maşallah. Üretimhaneyi bırakmasaydım gerçekten yarışmaya katılırdım yani. Hele şimdiki bu puanlamayı gördükten sonra yani benim kuşlarım hani puanlama yanlış olmuş falan diye söylemiyorum. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Gerçekten iyi kuşlar vardı bende. Klasmanına göre iyi kuşlardı yani. İri çek. Bakın burada. Kuş bayağı iri yani. Mehmet Sesli. Güzel kuş maşallah. Şimdi bu sırayı da bitirelim. Daha sonra aşağıdaki kafesleri. 89 puan almış. Düşük olarak en düşük gördüğümüz puan nedir? 85 bak. 85 almış bak. Aynen. Osman Sami Şen. 85 puan almış. ...85'in altında puan gördük mü? Puan görmedim. Bak 86 var. Hani katılan kuşların hepsi basıldı gerçekten. İkinci herhalde. Yani öyle çok düşük puanla puan alan kuş yok herhalde. Bak şu. Bunun puanı yazmıyor. Ama şimdi şöyle puanlama da kuşların yarışması kendi klasmanına göre yapıyorlar herhalde. Yani aynen. çek grubunu çekle, jumboyu jumboyla. Aynen. Kanaryanın hani kendi ırkına göre. Şimdi çoğu jumboyla yerli bir kuşun yarışmada aynı puan alması tabii ki mümkün değil. Kendi klasmanına göre. Kendi klasmanına göre yapılıyor muhtemelen. O yüzden hani puanlamalar yani doğrudur. Yoksa bizim federasyonun vermiş olduğu puanlara falan herhangi bir itirazımız yok. Bak bu erkek iyi hareketliymiş. Aynen. Bak şimdi bu mesela kafes açık renk olduğu için kuş tam kendini göstermiyor. Arka mesela siyah fon olsa bu kuş kendini çok gösterir. Bak çok hareketli güzel bir kuş aslında bu. Ya diğerleri de güzeldir de hani ben arada bazıları ilgimi çekiyor. Bu tarafa geçelim. Burada Hint bülbüllerim var. Ne var? Şu muhabbeti de. Muhabbet bu sırayı da görelim muhabbet kuşlarındaki. ...88 puan almış. Maşallah. Ümit Kutsal. Maşallah güzel kuşlar var. 92 puan. Aksilik yapmadan öğrenmek istiyorum. Ali Kılıç'ın kuşları. Bu renkler güzel. Kırmızı göz. Yani kuşta da herkesin kendi böyle biraz daha rengine hoşuna giden tarzlar biraz farklı olabiliyor. Aynen. Mesela ben renkli kuşları seviyorum. Çok iri kuşlar benim hoşuma gitmiyor. Kuş hareketli olacak. Bakın böyle show jumbolarda, show jumbolardaki bu kabarıp bekleme benim çok hoşuma gitmiyor. Hareketli kuşlar benim daha çok hoşuma gidiyor. Burada
Burada hareketi ürkmüş bu biraz gerçi. Gerçekten güzel kuşlar var yani. Aslında şu Belçika'da falan yarışmalar oluyor. Katılabilsek onlara. Belçika'da, Bunların şeyi Belçika değil mi? Belçika'dan bir kuşlar yarışmaya bir kuşlar katıyorlar şöyle güvercin gibi. Ödülleri veriyorlar herhalde. Kuşlar masalar oluyor mu orada? Ödülleri veriyorlar herhalde. Evet, orada bir kalabalık var. Kupaları veriyorlar yani. Bakın kupaları. Sahiplerine teslim ediyorlar. Şurayı bir çekelim. Yalnız buraya gitgide kalabalıklaşmaya başladı. Aynen. Bak bir tane kaçmış. Kaçmış bak. Bir tanesi kaçtı. Nasıl götürüyor hepsi? Abi yakala götür. Nasıl yakalayacağız? Yani şey ölmüş mü? Yok, ölmemiş işte. Burada rahatsız biraz. Yemiyor herhalde. Evet, yeşillerde jumbolar. Evet, burayı tanıt bize. Bunlar da saka melezleri. Saka melezi. Kanarya ile saka kırması değil mi bunlar? Kanarayla. Bu ne diyorlardı bunlara? Sakar kanarya melezi. Ama bir şey diyorlar. Bunların bir ismi var. Saka piçi diyordu. Yok. İsmini getiremedim şu an ama. Bunlar çok güzel ötüyor. Kanarya ile saka kırması Bunlar çok saka güzel öterler. ötüyor. Saka öteri bunlar. Çok güzel ötüyor. Yalnız bunları üretmesi çok zor. Aynen. Bakın şöyle Hem yakından. kanarya hem sakanın kırması. Bunlar da florya diye geçiyor. Bunlar herhalde. Aynen florya. Bunlar da florya. Florya. Evet, kupalar teslim ediliyor. Kupalar teslim ediliyor. Kupalara hemen bir yetişelim. Golden Finch. Florya. Finch grubu. Evet, kupa törenine bir